Di sini juga kemarin ada krokean. Talonnya lagi jempol, pokoknya nggak dikrokean. Gede-gede lah. Wisma Atlet bro. Iya. Dek. Hei. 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 Di YouTube nggak ya deh? Nah, cari martabak ya. Kemarin cari apa? Kemarin cari es buah jam 2 malam ya kagak ada. Martabak juga sama minggu sekarang ini. Sampai jalan kaki jauh.